Hallo miteinander, herzlich willkommen zurück zum CJ im Gangster Life. Was bist du am Reden? Ist irgendetwas am Reden oder am Essen oder voll verbuggt? Willkommen zurück zu Let's Play GTA San Andreas. Wir sind da gerade dort, wo wir das Rennen aufgehört haben. Cesar Villapando will etwas von uns. Farewell, my love. Ist da... Ah. Oh, Catalina. Hey, das ist der aus GTA 3, schaut mal an. Damn, man, now what? Big! Oh. What? What I do now? Oh, so this is where you've been, eh? This is how you repay my tenderness? You prefer the curves of some car to those of a real woman? Look, Catalina, you called it off, remember? Just business. Just business, What kind ja. of man are you? When I say just business, I mean that I love you. When I say I'm no interested no more, I mean that I love Wait. you. And Hey, when this I my say that wait, I miss Catalina, you, wait! Leave my car alone. Wow, aber wieso habe ich nicht so schönes For Auto? me and you. It's too late. I don't love you no more. I love another, okay? What? Then what the fuck was this about? I cannot keep my passions hold up. They need a release. That was a good release. Sie hat sich Like müssen hitting a austoben. Man with a frying pan while he sleeps. Oh, Carl, this is my new man. Der aus GTA 3 ist so You geil. jealous? Are you going to fight for me? Ah? Nah, I can take rejection. You are jealous and a coward. Now let's race. Nein, let's race. Sie sagt, ich soll für sie kämpfen, oder ob ich will für sie kämpfen, ob ich eifersüchtig bin. Der Karl sagt, ja, ich bin nicht eifersüchtig und es ist alles okay, so, ich kann das zurückstecken. Jetzt will sie es rennen. Und schauen, wenn ich es gewinne, will sie wahrscheinlich auch wieder zu mir. Ah, ich hasse Rennen. Ich hasse es so fest und ich habe nicht gesaved nach der letzten Mission. Ich habe gerade weitergemacht. Das heisst, ich muss es gewinnen. Oh, geh doch aus dem Weg, wenn wir das Rennen machen. Ich muss es gewinnen und sonst kann ich nicht neu laden und ich tue meistens mit Neuladen so machen, wenn ich eine Mission nicht geschafft habe, weil dann kann ich es gleich wieder starten, oder? Ich habe alle Munition noch und es ist alles wie vorher. Oh man. Nein! Okay, die sind wirklich scheiße, wie sie rumfahren, aber Gott sei Dank sind sie so scheiße. Gott sei Dank. Oh nein, falsch. Ah, jetzt muss ich ein paar Runden fahren, oder was? I don't like that shit. Oh nein, ist gleich andere Route. Sehr schön, Gott sei Dank. Das ist das Langweiligste, 4, 5 Mal die gleiche Runde fahren. Also ich bin echt kein Autorennen-Fan, überhaupt nicht. Ah, jenstes Autogame, Need for Speed, egal was. Bäh. Da kann man noch tunen. Wow, Tuning! Wow, was ist das für ein Teil? Für was ist das gut und so? So sieht's mir aus. Nein! Ah. Ich fahre einfach allein mein Rennen, die anderen sind zu schlecht oder ich bin zu gut, was ich zwar eher bezweifle. Aber ja, machen wir doch. Hauptsache es gibt heute 5000 Cash und wir können Catalina zurückerobern, hoffe ich natürlich auch nicht. Oh Mann, wie lange geht's noch? Wow. Hat ausgesehen, als ob es gerade runtergeht. Okay, es sind immer noch nicht hinter mir. Das ist richtig cool. Aber das ist so geil, der ist GTA 3. Ey. Ich glaub, das fange ich jetzt auch wieder an selber spielen für mich. Habe ich nämlich auch, ich habe alle. Niko Bellic, das finde ich so ziemlich das Schlechteste. Nein, schlechter ist es nicht. 3 war schon schlechter gewesen, einfach vor allem von der Grafiken her. Und sonst so mit dem Handy ist halt noch geil gewesen. Ja. Kein Geld. Ja gut, wir haben 25 Riesen, von dem her. Also, Catalina, ich habe das gezeigt, oder? Yo, yo, yo. You had the unfair advantage. Unfaire Vorteil. Driver ain't no unfair advantage. You think you're clever, but it is you who is missing the point. Not only was he racing, but he was satisfying me. What are you gonna say about that? The advantage of a stick shift, I guess. Yeah, whatever. Anyway, man, what is it? Cash or pink slip? There you go. Alright. Goodbye, Mr. Johnson. I will not be missing you. Hat sie uns Cash? Ah nein, Hey, wir haben. Wait a minute, bitch! What is this shit? The deed to a garage in San Fierro. Wow! My lover needs his car so we can go to Liberty City. Liberty Sie gehen City? Zurück auf Liberty City. Voll geil. Yeah, whatever. Have a good time. I will. Fine. Liberty City sind die Städte aus dem Teil 3 natürlich. Goodbye. Okay, Schluss gemacht und sie hat uns eine Besitzurkunde für eine Garage gegeben in San Fierro. Herrlich, oder? Mission passed. Und jetzt erwarte ich eigentlich ein Telefon. Müssen wir aussteigen für das Telefon? No. So. Garage in San Fierro. San Francisco. Los Santos ist Los Angeles, oder? Und da ist, ich weiß, dass sie da ist. Da ist San Fierro, also San Francisco. Ja gut, sollen wir mal. Ah, ich hab's doch gewusst. Ey. What's happening? Hey, Carl, dude. Now I got Oh. the out you're after. But be careful, man. People are listening to us. I got a little green village up in the hills. Come and get it. Whoa, Ah, der man, I don't know grünes Dorf. you. I don't know you. Prank caller, prank caller. Als der Truth hat angerufen und hat gesagt, hey, Leute hören uns zu, aber ich habe ein grünes Dorf hoch auf dem Hügel. Ah, ich kenn dich nicht. Verarschungsanruf, Verarschungsanruf. Er ist so paranoid wegen Cops und Aliens und Somebody überhaupt. gonna be mad at you for screwing up their ride. Herrlich, der Typ. Oh nein. Explosion! Boom! Nice. Yeah! Eier. Hey, dude. Give me your car. Ah nein. Gib mir den. Ah, gib mir den Töff. Ah, komm, jetzt haben wir schon die. Oh, er haut einfach ab, ohne seine Frau. Ah, also gib mir den VW Käfer. Sie rennt dort über. Alright. Camper. Ah, mein schönes Auto. Wir sehen das sonst beim Truth, hä? Psycho-Freak. Alright. Wir sind nicht da, aber ich würde sagen, das Auto ist passend für uns. Im Monster Truck. Nice, oder? Yeah. Geh weg. Können wir da hoch mit dem? Nein. Geiles Auto, hä? Aber wo zur Hölle bin ich jetzt? Oh nein. Also, wir sehen uns dort. Ich denke nicht, dass ihr mir zuschauen wollt beim Umfahren, auch wenn ich einen geilen huere Monster Truck habe. Oh, ich hoffe, ich kann nachher auch noch. Jetzt mit dem Highway da. So, das Wägli habe ich gesucht. Also, The Truth. Hey there. The Truth. Also, das ist sein Gebiet da. Are you going to San Fierro? We are going to San Fe... Was? Peace. I've got everything you need, lone traveler. It's in the mothership. There. Mothership. Thanks, Ja. man. Look, here go your paper. Ah. Ah, the Da ist die curtain Cash. circle closes. All is as it should be. Back to Oh, the A. wow. Damn, man, there must be 2 tons of that stuff back there. 3 Tonnen. What the fuck's that noise? Oh. Hey, that sound like a chopper. Oh, man. Narcs. You fucking rat. Dude, don't put that on me. You the one deal with Tenpenny. Oh, wow. Calm, brother. Panic paves the way to bad karma. Ganz Towards those ruhig. fields. I only hope Gaia can forgive us. Gaia can forgive us. Alright, in 5 Minuten kommen Cops und wir müssen leider, schauen jetzt mal an, wie schön dass das eigentlich aussieht. Oh. Oh, das arme Weed. Es tut mir im Herzen weh. Aber es muss sein. Ja, brenn. Weed. Du machst auch etwas. Oh, wow. So viele. Oh. Kann man es nicht einfach rasch ernten, 5 Minuten? Oder zumindest einpacken, was geht. So schade. Oh, nein, jetzt habe ich fast selber angezündet. Ja, das schaffen wir locker. Ich glaube nur, mir geht der Flammenwerfer jetzt nicht raus. Assholes! Right wing assholes! I don't feel too good. It's a crying shame, ain't it? No, I mean, I think I'm gonna black out. Fight the ocean, you will drown, brother. Carl. Ja, merkt ihr, wie das Bild sich anfängt zu verziehen und anfängt zu schwanken? Das ist wegen mir auch. I'll finish burning and I'll follow you. Ja, ich weiss nicht, ob ihr es gesehen habt, aber es ist ganz leicht am Shaken, hin und her, hin und her. Oh, CJ. You're stoned, man. Ah, das ist gar kein mehr. Ja, ich glaube, wir haben es. Leider. Moment, da ich muss das Teil wegnehmen. Halt, da ist noch eins gewesen. Ah, speak to the truth. Sprich mit der Wahrheit. Los. Oh, Chopper ist da. Schnell, Truth! Was hast du für mich? Können wir flüchten? We got a chopper on our tail. We'll never shake 'em now. Wir schaffen es nicht, zum einen I got a abhaken. little something Okay. back here I was saving for a rainy day. Er hat etwas hinten dran, was er für einen regnerischen Tag. Holy motherfucker. Where'd Oh. you get that? Found it in the Thai sticks. Shame, really. I was gonna make it into a lamp. Er hat eine Lampe daraus machen, das sehe ich. Das spinnt doch. Das ist der Chopper. Weg, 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 weg. Oh ja, geil! Ja, geil, du Arschloch! Wir sehen uns wieder da. Also, nehmen wir nochmal den Rocket Launcher in Empfang. Und hoffen, dass es das mal besser geht. Mit dem Sieg. Alright, geht doch. Ich habe gleich noch Schaden bekommen. Wow. Phew, get inside the mothership. Mutterschiff. So das grösste Raumschiff von allen, oder? To the Garage in San Fierro, also die, die uns gehört, oder? Ja, das ist genau unsere. Die, die wir von der Catalina geschenkt bekommen haben. What you pull over for? You better drive. I haven't driven in 15 years. Hast du seit 15 Jahren nicht gefahren? Yeah, then the fear hit me. Now I'm rolling a number to calm the waves. Shit, I better call Cesar. Hey, Cesar, no time to talk, man. I'm on my way to San Fierro, okay? I'll meet you and Kendl at that garage I won at the races. Holla at y'all later. Okay, jetzt haben wir den, ja, wir haben es gerade mitbekommen, aber der Cesar und Kendl kommen auch dorthin. Jesus, we screwed. When'd you get this? 1967. How you get around if you don't drive? I have an astral goat called Herbie. She's faster than most. But getting old. Yeah, Er hat den astrale Geiss, der Herbie. Und er geht mit der amigs reisen, so. So ein Idiot, der elender Freak. Protection from mind control, dude. Er hat Aluminium auf dem Kopf. Induction of images, sound or emotion using microwave radiation. Do you know how many government satellites are watching any citizen at any moment? No. 23. Do you know how many religious relics are kept at the Pentagon? No, I don't. 23. 23. You see a pattern emerging here, man? Man, I'm seeing patterns all over the place. Get that smoke out my face. Oh, der andere raucht ihm wieder ins Gesicht oder kifft mir ins Gesicht. Oh, das ist so lustig. Man, we got 3 tons of grass on board. 3 Tonnen Gras haben wir. Leute, es ist schwierig. Fahren, übersetzen und die Geschichte selber lesen gleichzeitig. Also ich werde nicht alles genau so können übersetzen, wie es da steht. Also ein bisschen Englisch mit euch I heard können. About this dude snorted it once. Thought his nose was a kangaroo and the moon was a dog. Woo! Er denkt sich, das ist ein Känguru und der Mond ist ein Hund. Wuhu! Alright, wir sind in San Fierro. Brother, San Fierro, the city of psychedelic wonders. Ja, die Stadt von der psychedelischen Wunder. There ain't a better place to escape the man, man. Okay, Mr. San Fierro, where's the spot at? It's in Doherty, on the east side of Fierro, between Garcia and Easter Basin. Da sind wir ja schon. Das ist unsere Garage. Oh wow. Hey, you Ist die Scheiße. Oh, Strassenbahn. And a cocktail with some Nepalese munga munga. Put that thing out, man. I can't see. Schau mal, wie heruntergekommen, habe ich wollte sagen auf Hochdeutsch. Wie sagen wir es auf Schweizerdeutsch? Abgefuckt, Mann. Jesus, dude. Looks like you've been fed a bummer. Ah. Oh, wow. Geht nicht mal auf. Egal, wir safen da mal. Bei Tag sieht es noch schlimmer aus. Oh wow. Scheibe kaputt. Alles kaputt. Trag Blumen in deinem Haar. Da ist meine Crew. Motherfucker! Oh That mute wow. asshole! That fucking snake without a tongue gave me this shithole instead of a pink slip. I must be the biggest fucking idiot in the whole fucking world. Holmes, take it easy. At least we're alive. Ja, voll. Wenigstens leben wir. Friend, fellow traveler, relax, man. You're really killing my fucking vibe here. Well, I'm sorry I'm fucking up your vibe, old man, but I can't wait to get my hands on that mute and your bitch ass cousin. My cousin? You're gonna diss my familia? Oh. My bad, man. I'm just pissed for all of us. I mean, look, we in a strange place. We got shit to our name, and for once, I try to make something work this garage, and it ain't even a garage. Then make it into a garage. Ist voll am Motzen. Oh, that's a great idea, sis. Won't you shut up? You know what, Carl? You are a fucking idiot. Your whole life you wanted something for nothing. Now you've got something and you don't know what to do with it. We'll make it good enough. We'll help, right? We got your back, CJ. Also wir wollen jetzt zusammen ein neues Geschäft aufbauen aus dieser Garage. Whoa, man, the energy here, it's fantastic. Oh. Ja, der hat seine Energie. Yeah, all right. But how I'ma find some good mechanics to work up in here, man? Braucht Mechaniker, I oder? Know a few guys. Er kennt ein paar. Oh wow. They're good people, I swear. Lang mich nicht an. Ride with this fool again? Oh Mann, jetzt muss ich wieder mit dem Idiot fahren. Come on, man. There's these two guys I know. Used to work on marine engines. Till the mob bought their business over in Vice. Now they try and make ends meet by taking any old job. They're a little bit dull by their habit, but the smoke don't get in the way of their skills with an engine. We'll pick up Jethro first. Last I heard, he was working at a garage over in East Basin. Alright. Den Jethro gehen wir aufpicken und die beiden haben kein Problem damit, wenn Rauch ihnen im Weg ist beim Arbeiten. Hey man, Also, how you meet these dudes anyway? I met them at the 89th Year Love-In, apparently. Apparently. You know how it is, man. Field Whoopa. of tents, crazy ass music, a quart of mescaline vodka, polar bears. Oh wow, Polar bears. Polarbären. Yeah, go figure. But they were funny guys, man. Great sense of humor. Also irgendwelche Drogenkollegen von ihm, die mit ihm zusammen Reisen auf den Mond gemacht haben und Eisbären gesehen haben und überhaupt. Und wo zur Hölle sind wir da? Bang boys, shining razors, Und dort butterfly. rübergekommen. Watch yourself, dude. These cats are real serious. Ah Mann, was haben wir noch für ein Drecksauto vor der Garage? Ja gut, besser als gar keins, gell? Der arbeitet anscheinend da in dieser Garage. Ah, dort liegt er schon drunter. Ja. Caps Lock, ich drücke immer A. Hey, Jethro. Hop in, man. I've landed you a real job. Ich habe für dich einen Job Hey und so. there, Truth, dude. Hey, Truth. Man, do I owe you? Schulde ich dir I etwas? swear I paid for that weed, dude. No, man, we're good. I think. Jethro, Carl. Carl, Jethro. What's up, man? Eben. Oh shit, schulde ich dir etwas? Ich kann schwören, ich habe dir für das Gras gezahlt. Yeah. Und der Truth. Oh ja, sicher. Government is. Ich glaube schon. But that's another story. So, like, what's the deal, dudes? Okay, jetzt müssen wir zum. Garage in Doherty by the waste ground. Car mods, low riders, all that shit. You down? Do polar bears shit in the woods? No, but they've been known to shit in the liquor tent, if I remember it right. Yeah, that was like Oh wow. so far gone. Futzen drauf, einfach die Typen, Mann. Das sind unsere Mechaniker. Oh. Ah, ich kann leider nicht nehmen. Wir brauchen einen Viertürer. Oh, wow. Fast den Kopf touchiert, hä? Ey, chill's mal leise. Alright. Wow. Da hat's geile Autos rum, hä? Gut, der schafft anscheinend da. Der arbeitet gerade da im Spital. What we here for anyway? Nothing. Für nichts sind wir da, hä? Don't look. Cover your faces. Think about a yellow rubber duck. You tripping again. Da, schau nicht. Versteck dein Gesicht. Okay, I've seen enough. Let's go see if we can find Dwayne. He's working a hot dog van at the tram terminal in Kings. Come Okay. on, dude. What's all that about? Denkt an eine geile Gummiente, hat er auch noch gesagt. You know what a subdermal neurophone is? A what? Exactly. Sometimes it's best to stay in the dark, kid. Hä? Es ist so verwirrend, amix. Auf jeden Fall hat er einfach wollen den grauen Van anschauen und der ist jetzt weggefahren, ohne irgendetwas zu machen. Also von dem her. Da, das ist sein Hotdog-Wagen. Wow, sieht der schön aus, hä? Oh Gott. Hey, Guy, brauchst du einen Job? Dude, Dwayne, man, how's the hot dog business? Riesentüte. It's totally shit. Why? What's happening? My friend Carl here is opening a chop shop. Jethro's in. How about you? Yeah, cool, man. What? I've got some shit to take care of first, though. So, you tell me where you guys are going to be at, and I'll meet you dudes there. The garage is on the waste grounds in Doherty. I'll see you all later. Alright. Okay, next stop, cop station downtown. Cop Station downtown. Watch your mind. Wieso sollen wir dort hingehen? If I told you, the likelihood is you'd get a probe up your ass within a month. Like, listen to the man, dude. He's real serious about that shit. Well, okay. But you're starting to freak me out with all that space shit, man. Ich weiss gar nicht, ob es einfach mal ist, zum herzeigen, wo die Sachen alle stehen. Also, wir haben jetzt das Krankenhaus gesehen, wir sehen jetzt da noch die Cop Station. Und ich Zeige euch jetzt, also wenn ich kann aussteigen, ohne dass dumm tun, zeige ich euch noch rasch etwas, das, was ich das letzte Mal wollte zeigen. Vielleicht hat es in San Fierro das Gleiche. Wir müssen nämlich nur ins WC kommen. Da haben wir eine super gute Nahwaffe. Nahkampfwaffe, wollte ich sagen. Da ist die Police Station. Okay, you know the drill. Don't look interested in anything. Okay. Schon wieder der Picture a Van. Pink golf ball in your mind. Jetzt müssen wir an den pinken Golfball denken. We're good to go. Where to next, Spacehead? There's an electronics guy I've had dealings with. Goes by the name of Zero. Zero. He could fix a supercomputer with a paperclip. He's got his own shop, but he's always ready to help fellow travelers along the path. Let's go introduce you to him. Okay. Look, what's going on, True? Ja, wir können nicht rein. Don't go there. Listen to Jethro. Now, what if I told you we never went to the moon? JFK lives in Scotland with Janis Joplin. And the only reason we've been in a Cold War for the last 45 years was because snake-headed aliens from the oil business. I think you popped another micro dot. Good. Keep it that way. Ja, jetzt habe ich vergessen, was ich will übersetzen. Ist nicht so wichtig. Ah doch, wir gehen zu einem Superhirn, wo eigentlich alles kann reparieren kann, sogar ein ultra-hardcore-Computer mit einer Büroklammer, so sprichwörtlich mässig gesagt. Oh, habt ihr gesehen, wer da rumgestanden ist? Yakuzas. Ich glaube, die sind vom Wuxi. Okay. Da sitzt er ja schon. Oh, ein Helikopter, habt ihr gesehen? Das ist seine. Yo, Zero! Leave me alone, Berkeley. Ach, This der is Berkeley stalking. Meint er. Oh, hey, Truth. Get in. I'll fill you in as we drive. Home, James. Home, James. Ich bin nicht in Butler, Carl, Arsch. Zero. Zero, Carl. Sup? Carl here is opening a garage around the corner. I told him you're the man to speak to when it comes to electronics. Actually, I'm the only man to speak to. Grade A tip-top genius, that's me. Ah, schau, der andere ist You schon should da. drop by the Sehr shop schön. sometime. See some of my shit. Okay, we here. Das ist unsere neue Crew. Mal schauen, ob wir etwas daraus machen können. A week of hard work, and we'll transform this place. Hey, Caesar, come over here. What's up, B? Caesar, this Jethro, Dwayne, and Zero. Hey, man. Dude. Salutations, my sibling. Orale, let's get to work. Hey, Carl, look. I think I found a way for us to get paid. I ain't going to no college to study no accounting. No, idiot, property. Decorating ain't exactly my Wenn wir thing. Besitz haben, dann gibt's auch Cash, heisst's. Look, you buy a dump like this, fix it up, and sell it. Or better yet, you turn the property into a business. The snowball gets bigger. I don't know, sis. This all sound big time to me. Look, Carl, this place is gonna get on its feet, and when it does, we are gonna have money. Also sie will ernsthaft da Garage daraus machen und dann können wir Cash machen und überhaupt Look, I wouldn't even mehr kaufen, whatever. Look, you two concentrate on the garage and let me work the property thing, okay? Yeah, that's my baby girl right there, Grundstück homie. heisst glaub Property Man, und you so. chose her. I'm stuck with her. Jetzt haben sie ein bisschen Witz gemacht über sie. Ey man, du hast sie ausgesucht, ich muss mit ihr sein, weil sie meine Schwester ist. Wir sehen uns das nächste Mal. Peace. Ah, crap, wir müssen das noch hören, sonst kann ich nicht speichern. Wer ist's? Yeah, what? Sorry, Carl, are you busy? Ah, Zero. Nah, man, good to hear from you. What's up? Disaster. My landlord is selling the shop. Ah, sein I'll have Laden wird nowhere to live verkauft. and no safe haven from Berkeley. Ah, I'm looking to invest in some property at the moment. Maybe I'll swing by. Ah, also wir könnten eventuell in seinen Laden investieren. Und jetzt save ich und sagen, bis zum nächsten Mal. Peace. You in the wrong town, Blair. You need some of my disinfectant. Don't move a muscle. Hey, if you don't need it no more. Alright, San Fierro. Welcome to San Fierro. Interesting. Es ist einfach nur spannend zum Zuschauen. Wir sehen uns das nächste Mal. Peace zusammen.